Wena Mhlongo, umbonile makhelwane wakhe kusulanza ifriji lengakanani. Usuka lena le fridge emini kaloka ubuye usichomela ngale fridge yakhe. Oh, ngiyayithenga mina. Ha, futhi nje mina ngothenga le ndlula le yakhe. Ngothenga le ndlula le yakhe. Awumuntu uchoma njani wena lo? Vani ngami wena. Wena uyithenga uyithathaphi? Uyithathaphi imali ngoba unamali nje awuswela ngisho na randi. Randi wokuthenga ice. So uyithathaphi imali yokuthenga ifridge? Wena buka mina. Angifuni nje leli viki liphele ngingakayithengi le fridge. Futhi ngifuna kuyothenga le ndlula le yakhe lele ebitako. Ngiyakutshela wena. Ngikhathele mina ukudlalwa ngilomake lo makhelwane wakho abhizi ayolandzatela timvote kudura thini wati kahle ukuthi thini asinati imali asinamafutsa lasebentako ngoba yena unemvutsa lesebentako atosikhothela atosinabeta lemvutakhe.